Imagínate un mundo donde los océanos están hechos de gas líquido y las tormentas llueven metano. Ese mundo realmente existe y no es un planeta, es un satélite natural o luna que orbita el planeta Saturno. Su nombre es Titán. Quédate aquí y te lo cuento. Titán es el satélite natural más grande de Saturno y uno de los lugares más fascinantes de todo el sistema solar. Es especial porque es la única luna conocida que tiene una atmósfera densa. Esa atmósfera es tan espesa que durante mucho tiempo los científicos no podían ver su superficie. Todo cambió cuando la misión Cassini-Huygens llegó a Saturno. Sus instrumentos lograron atravesar la neblina de Titán y reveló algo sorprendente. Este satélite tiene nubes, lluvia, ríos, lagos y mares. Pero hay un detalle increíble. La temperatura promedio en Titán es de aproximadamente menos 179 grados Celsius. A esa temperatura ocurre algo fascinante desde el punto de vista física. El agua se congela tan fuerte que se vuelve tan dura como una roca. Pero gases que en la Tierra normalmente vemos salir de una estufa se convierten en líquidos. Por eso los lagos y mares de Titán no están hechos de agua. Están formados por hidrocarburos líquidos, principalmente por dos, metano y etano. Algunos de estos mares son enormes, como el Kackenmeer y el Egeameer. Esto convierte a Titán en el único lugar, además de la Tierra, donde sabemos que existen líquidos estables en la superficie. Imagina esto, en el gas que usas para cocinar. En la Tierra ese gas está en estado gaseoso, pero en Titán hace tanto frío que ese mismo gas se vuelve líquido. Así que en lugar de ríos de agua, Titán tiene ríos de gas líquido. Titán incluso tiene su propio ciclo climático parecido al ciclo del agua en la Tierra. El metano se evapora, forma nubes, cae como lluvia y llena ríos y mares, que básicamente en meteorología es una meteorología extraterrestre. Estudiar Titán nos muestra algo increíble. Las mismas leyes de la física que forman océanos en la Tierra también pueden crear mares de metano a miles de millones de kilómetros del Sol. A veces pensamos que la Tierra es única, pero en los rincones más fríos del sistema solar existen mundos donde llueve combustible y los océanos están hechos de gas líquido. Mi nombre es Jonathan Sánchez, mejor conocido como el Mexicano Espacial, y esto fue Universo en Corto.